Hallelujah! Unataka tukaimba tukoranishwe kwa wale waheri. Tunaomba. Hallelujah! Na tukiamini kabisa wewe ni watu ile. Tukaranishwe kwa wale waheri. Wewe kwa wale waheri. Hallelujah!
Haleluya. Kama wewe kama mtara hapa. Ndio. Kama wewe mtara hapa. Haja naho mugabo shakikangata akabakagara. Warabyawe. Sa? Waragize. Nabamwayumba. Bashaka bakubisha zashabantara warabyawe. Haleluya. Igihe cyo kugera cyo kugera kigakugera mama yagiye kugomba kumugeze acarirwa neza hari muri dogiri neza ariwe neza cyogiga ndasa imbwa ziri umuntu baca bamwica kuko zatiriza ibisazi bituma cyangwa abantu bagisana mama baca bamujyana kwa muganga kugira ngo bamutere urushinge rw'amazi apfe kuko batinya ko imbwa iri uyo muntu nawe agacajya abandi nta miti yari yo kuvura ibyo bisazi bacaco gihe hari abazungu mu myaka iheze mu Burundi havura abazungu b'abafaransa hariho umudamu yitwa Keresesiya hanyuma ico gihe reka nzahepfo no mu nyumba. Haleluya. Amen. Nangorane. Angorane. Haleluya. Munchika mashakutekana. Kandi Yesu n'umukiza. Haleluya. Hanyuma rero bamushikaye kwa mwana. Ije gituma jiwe nkunda abavyeyi bakenyezi. Imana ibahezagire. Imana ibahezagire. Urazi kugise kibabaza. Ntabwo muzi mwebwe abagabo. Abagore barabizi. Vuga ngo amen. Vuga ngo amen. Je madamu yafashwe n'imbaye. Hanyuma kesho kumufatanya muhira. Akatatangura gushikiriza. Hanyuma agacambira kurega harabaze. Yarutunjane kwa muganga. Poragera. Cyane mushira kuko acambwira ngo njaja kumutira wakati yone. Agacagera gishiri. Agacashinga mu biti. Chashinga no gashinga mwenda. Hamubwira nje muragisha. Agacambira ko gacashinga. Haleluya. Haleluya. Abakenyezi Yesu bahezagire. Igituma rero nkunda mama. Kandi nkunda abakenyezi. Imana ibahezagire. Imana yatwibwiriye ko wamuha. Kandi ko muranezerewe. Haleluya. Imana rero yabikubwiza anga muneko mwitongo ryabo. Yaetende babikubwiza. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
mbere babari bamushikanyeyo baca baravuga bati rero nta kindi gisigaye ni ukumutera urushinge rw'amazi kugira ngo apfe ntazohave nawe arya abandi bigatuma bitugora kubavura. Baca baramuboha baramutekera kandi abisi imbanyi igeretse hariya bamuboha amaboko baca bamuboha n'amaguru baca baramujyana bamuga bati nihagira saa sita tuje gutera urushinge rw'amazi aca aryamira amacikana ibihere. Iyo saa ya saa sita saa tanu ibise byanje nabyo bitangura kugira ngo nigorora munda kuko Imana yarinzi mukomere Imana amashyi. Igihe kugeza kubona iki kugira ngo azaba mu buzima bwiza bwawe zitwa kwa Mungu. Iyo abaye mutanibona oya humura iyo abaye mutanigirana rero ntangura kwikora nawe atangura kuribwa aboroga mugabo bavuga ngo ni umusazi yasaze. Nta n'umwe yajya kumuraba muri azimura ibise mufashe umukenyezi ko bakirizwa kuba hafi kugira ngo bamwakire yibaruke neza. Mama ibise byanje byamufatiye ku kiziriko aboshe amaguru n'amaboko. Haleluya. Hageze saa 5:20. Amena. Haleluya. Amen. Nicyo gituma Imana yari yambitse umuntu ubwiza bwayo n'itongo rya Edeni. Imana yari inezerewe basha ko umuntu imwambika ubwiza bwayo. Haleluya. Saa 5:30 igeze ibise birabandanya baravuga bati none kagira byari kandi yasaze afise ibisazi none tumureke apfira ku giziriko yapfe ariko anibona. Umuzungu baravuga ngo banza muri turape arashobora kuba ari umusazi yasaze banza muri ndiri mugabo aravuga ati ariko mwobaza mukaza mukamuraba tugapima tukaraba ko ibisazi bikimurimo basi tumubyaza boshe. Mama bamubyaza mama wanje boshe. Wewe mwari bwabona umuntu babyaza. Haleluya. Kundira. Amena. Mukunda ababyaye bababyaye. Imana yacu tuyikunde. Ni Imana nziza. Amen. Mama bariko barapima je nanguye kuza rero barapima basanga mama nta bisazi afise. Barapima raje basanga nta bisazi afise ivutse. Baravuga ngo twari tugera tumwice kandi uyu muntu turabona ko ari umuntu akomeye. Mama cekira ibisazi kubera mbyaye. Haleluya. Kubera Imana wacu. Imana rero iranezerewe no kuganira n'umuntu kandi ntabwo ubwiza bwayo. Ariko kandi Adamu ari mu gahinda Adamu yari umugabo mwiza. Jamara mbwira abagabo uze baravuga mumenya kandi n'abandi bagabo bakomeye. Adamu rero yagenda n'iti amazina ibikoko byo mu ishyamba niko kazi yari afise. Imbwa akayita imbwa, imbwa akayita imbwebwe, ingwe akayita ingwe. Mugabo uwo munsi ataje asanga habavye asanga umugore arashakira ababaye ibiti tuza kuvuga no kwera uriye gucana kuko inzoka yawe kukohera umugore ashaka kuza kohora abayabuze ibyo bintu umugore amubwira urabika ujya abagore barakaye n'abana urabika urabika adomisana abagore b'inge kandi umugore yarakaye urabika yakagabambire ande abagabo barabari umugabo agomba kuruka urubaka umugore agira ibice bigaye kurya agira ibice bigaye umugore agira ibice 99 kw'ijana umugabo agira igice kimwe. Haleluya. Haleluya. Abagore nimuvuge abagabo
ntumva none. Haleluya. Adamu araraba ati none muri so nawe ni Imana. Aho ndabyangira ndakuryama he? Aho ndabyangira narahe? Arabatwara ko ndabwiye nti umugore mw'ijoro afise amajambo 600. Hati umugore mw'ijoro mu kwitonda 600 ari kwiga by'amajambo. Rumba ariko aravuga ntasoga. Niyo bamubwira yewe wa mugore ati reka nsinzi natoya ujya mubyemeye byabindi byose. Nibiki musaza wanje nta mahera afise kandi uyu mwaka niwo tomurihe none wamukenyezi musaza wawe nonje ko hababa ubona gute ntusinzire uzoyatanga ni. Haleluya. Adamu araraba ati harabaho ibi bintu jewe ndabona no musisi ndongana ubikusa aramubwira ati naho jewe uraho yambugije icyo bintu ati urabiga urakijanye umugore yabonye ko umwana kibagize utayinamitse nusinzira kandi kanababwira amen hagaje bari urugo rwa ega ngori none